Caro y ffordd. Mae'r ffordd draw i Fethlem yn hir ac yn droellog. Mae'n arw dan draed a'r goleuni'n gwanhau. Dim gorffwys i'w gael i forwyn sy'n feichiog, dim croeso, dim cysur, ond stabal i'r ddau. Mae'r ffordd lawr o'r mynydd yn arw a llithrig i lygaid y ddallwyd gan angel o'r nef, a'i pennau yn llawn o'r fath newydd pwysig, prysure'r bugeiliaid tua Bethlehem dref. Mae'r ffordd draw o'r dwyrain yn bell, a llawn peryg. Mae'r cymelod yn flin, ond mae'r seren yn glir i dywys y doethion at un heb i debyg sy'n deilwng o'i rhoddion o aer, thys a myr. Mae'n ffordd ni at Iesu yn ddi-rwystyr bellach, fel canol dydd gole mae gair Duw mewn cnawd. Mab Mair, oen dinam, y brenin o linach sy'n arglwydd i'n cadw, i'n caru yn frawd.